bir grup hastayı ameliyatta, bir grup hastayı da ameliyat olmamaya ikna etmemiz gerekiyor. Bu bizim sagital kesitimiz. Yani yukarıdan böyle kesilmiş, tamam mı? Bak, burun boşluğumuz var, ağız boşluğumuz var, boğaz boşluğumuz var. Şimdi horlamaya neden olan faktörler, Hindistan gibiyiz yani. Şu korna seslerini duyuyorsunuz değil mi? Burun, geniz, küçük dil, büyük dil, dil kökü. Şimdi sizin sorun buradaysa ben üst tarafı açmamın hiçbir anlamı yok. Ya da sizin küçük dili kısaltmanın hiçbir anlamı yok. Sizin sorun bak bu dilinizde, büyük dilinizde. Diliniz o kadar volümlü ki, dil kökünüz o kadar volümlü ki ancak bu cerrahiyle benim büyük dilinizi öne çekmem lazım. O da ağır bir ameliyat. Yapmıyor muyuz? Yapıyoruz ama tavsiye etmiyoruz. Bunun yerine CPAP cihazı. O yüzden burun ameliyatı olmanız, küçük dil damak ameliyatı olmanız sizde uyku apnenizi ve horlamanızı düzeltmez. Sorun burada. Ancak CPAP cihazı sizi tedavi eder. Olacak her türlü cerrahi işlemin size hiçbir faydası olmaz. Çok önemli. O yüzden mutlaka bu bölgeyi iyi değerlendirmek gerekir ve ona göre tedavi protokolünü oluşturmak gerekiyor. Buruna yapılacak müdahale sadece sizin hayat kalitenizi arttırır. Spor yaparken, günlük yaşantınızda, yemek yerken, akşam uykuya dalarken, CPAP cihazınızı daha iyi kullanmanız için, ama sizin bu dildeki problemden dolayı, alt kattaki sorundan dolayı CPAP cihazı tedavisi sizin için en uygun tedavi.